Phyo Aung, also known as Popo, is a first-year student majoring in Burmese language at Hpa-an University. Popo was jailed for protesting the military coup. After his release, he and his dog Nga Pone made for the safety of the liberated border areas. Popo said he couldn't live without Nga Pone as the dog had been with him since it was a pup. Nga Pone tu jetta lo de joro ko da no tai pi ro joro mwe ke da. Lo myaw ne mi ko la de kha ma le pha ma joro tha ke bo so da lo ma phit na bu. Ai jo joro ri pha ne pi ro di lo myaw ne mi yaw khaw la de ai ya ta sin tai pwe de phit la de kha ja ro joro ro de di lo pi ya ro ma kha joro nyi le joro ai ko than ne joro a Nga Pone than pi ro pi ke ya ke ba. Due to the armed clashes after arriving at the liberated areas, Popo and Nga Pone had to again run for their lives. Popo had to spend money to bring Nga Pone to safety together with him. Although some people were upset that he would not separate from his dog, Popo insisted Nga Pone went wherever he went. ကျွန်တော်တို့ခက်ခဲငပုံခွေးတကောင်ပါတော့တချို့တွေကတိတ်တော့မကြိုက်ချင်ဘူးကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီမှာအခက်ခဲတွေငပုံထားခဲ့မလားခေါ်ရမလားအဲ့လိုအခက်ခဲတွေအများကြီးရှိခဲ့တယ်ဒီဟိုရောက်လာဖို့တော့ကျွန်တော်တို့ငပုံကျွန်တော်တို့ဘတ်3000နဲ့ရောက်ကားနဲ့ခေါ်ခဲ့ရတယ် Popo and Nga Pone are now taking refuge in a safe place. Some of their living cots are covered by people looking after those fleeing the military. Popo takes works assembling parcel boxes and picture books to supplement his and Nga Pone's living expenses for himself. Popo says that he is supporting the revolution as much as he can. ကျွန်တော်တို့ဒီမှာသူများထောက်ပံ့ပေးတဲ့ဟာနဲ့နေရတယ်စားနေရတယ်ပြီးတော့အလုပ်အတွက်ကျတော့ကျွန်တော်ကစာအုပ်ကတ်တဲ့အလုပ်အယုတ်ကတ်တဲ့အလုပ်ကိုကျွန်တော်နေစားနဲ့ကျွန်တော်လုပ်နေရတယ်ဗျအဲ့ဒီအယုတ်ကတ်တဲ့အလုပ်လုပ်ပြီးတော့သူအဲ့ဒီရတဲ့ပတ်စံနဲ့ကျွန်တော်နဲ့ကျွန်တော်ခွေနဲ့စားဖို့သူ့အတွက်အဆင်ပြေအောင်ကျွန်တော်တို့လုပ်နေရတော့ဗောတော်လည်းရတော့ကျွန်တော်တို့လည်းတက်နိုင်တယ်ပါထောက်ဖို့လည်းလုပ်တယ်ပတ်စံလူနိုင်လည်းလူတယ်ဗော Popo said the revolution against the military dictatorship must be successful. Only then will it be good for everyone if the revolution brings victory. ကျွန်တော်တို့ဒီတော်လည်းရနိုင်မယ်နိုင်မှဖြစ်မှာနိုင်လဲနိုင်မှာဒါကြောင့်ဒီအထဲမှာတကယ်လုံးနေတဲ့လူတွေကိုထောက်ပံ့ပေးဖို့ဟိုသူတို့လိုတဲ့လက်နက်တွေဟိုကြီးစံတွေကိုတော့ထောက်ပံ့ပေးဖို့ကျွန်တော်ပြောချင်တယ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီထောင်ထဲမှာလည်းမတရားခံရတဲ့လူတွေအများကြီးရှိတယ်အဲကြောင့်ကျွန်တော်တို့အကုန်လုံးနိုင်မှသူတို့ကိုပြန်လွတ်မယ်ဒီအာနာရှင်ကကျွန်တော်တို့တော့လောရမကောင်းဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့နိုင်အောင်လုပ်ရမှာခင်ဗျ